الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muslimin muslimat, tetamu Allah, pengunjung setia taman syurga rahimakumullah. Seperti biasa kita muliakan majlis ilmu taman surga yang mulia ini dengan zikrullah. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا الله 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 يا الله. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام أمتنا على دين الإسلام. لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام أمتنا على دين الإسلام أمتنا على دين الإسلام. يا ذا الجلال والإكرام. يا الله,
Tuhan yang memiliki segala kebesaran dan kemuliaan. Amitna ala dinil Islam, matikan kami dalam agama Islam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق. Sadaqallahul azim. Firman Allah dalam surah Al-Hajj ayat 27 mengimbas kembali peristiwa Nabi Allah Ibrahim diperintahkan Allah untuk menyeru manusia mengerjakan haji. Firman Allah yang bermaksud, dan serulah manusia mengerjakan haji, nescaya mereka akan datang kepadamu berduyun-duyun, ada yang berjalan kaki, ada yang berkendaraan, datang dari seluruh pelosok bumi. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Pertama, syukur pada Allah kita dapat meluangkan masa hadir ke rumah Allah ini. Walaupun saya yakin masih banyak urusan dunia yang tak selesai di luar sana. Tapi tak mengapalah, kita break dulu. Kita masuk ke rumah Allah ini yang satu nawaitu kita, mengosongkan jiwa kita, mengembalikan kekuatan kita untuk beribadat kepada Allah Subhanahu. Sebab program-program seperti ini yang dipanggil tazkirah itu peringatan. Wa dzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Berikan peringatan, kata Allah, sesungguhnya peringatan-peringatan itu bermanfaat bagi orang beriman. Untuk diri saya dan juga semua yang hadir. Maklumlah, kadang-kadang dalam kekangan masa, kesibukan kerja, kadang-kadang lupa bahawa tugas kita adalah mempersiap diri untuk akhirat. Saya yakin sekarang ini masih ramai yang berpusuh-pusuh di sana sini sana, menyelesaikan, cuba nak bereskan urusan dunia. Sedangkan mereka terlupa ada urusan yang lebih besar dari urusan dunia. Urusan itu adalah urusan akhirat. Ramai lagi tak sembahyang di luar sana. Bukan nak mengatakan kita ni orang yang baik, datang ke rumah Allah, tidak. Kita hanya buat apa yang Allah suruh kita lakukan, itu saja. Luangkan sedikit masa untuk Allah. Allah akan berikan kamu kelapangan hidup. Kenapa ada orang sibuk sangat sampai tak cukup masa? Sebab dia tak ada masa nak ingat Allah. Sibuk betul lah saya. Itu tak sempat, ini tak sempat, makan pun tak sempat. Makan berlari-lari, bekerja-kerja. Kenapa? Sebab dia tak ada masa untuk Allah. Allah akan jadikan dia sempit, masanya sempit. Itu tak settle, ini tak settle, kerja sana tak dapat, kerja sini tak dapat. Akhirnya akhirat pun tak dapat.
Ya, alhamdulillah kita lapangkan sedikit masa, ya. Dan kita bertemu di bulan haji, bulan yang mulia. Saudara, berita terkini daripada Mekah Madinah, subhanallah, sudah hampir 3 juta. Sudah hampir 3 juta saudara kita berhimpun di tanah suci Mekah dan Madinah. Ya, saya SMS kawan petang tadi, dia di Madinah. Ustaz, ya, besok dia akan ke Mekah. Seronok sungguh. Saya terbayang-bayang dah, ya, tergambar-gambar betapa indahnya, ya, suasana Mekah dan Madinah menjelang musim haji ini. Memang nampak kelang kabut, ya, nampak hiruk pikuk, tapi ada ketenangan, ya, ada ketenangan. Betul lah. Even di Kaabah itu nampak kita bersusah-susah, berebut-rebut, ya, tapi ada ketenangan, ya. Itu tak boleh nak cerita lah, Syekh. Tak sama tenangnya macam kita pergi Cameron Highland, duduk tenangnya. Lain bang, depan Kaabah hiruk pikuk, tapi bila kita angkat tangan, hilang semua masalah. Tenang di depan Kaabah itu tak boleh digambarkan, ya, sebab dia daripada keinsafan. Ya, pergi Cameron tenang juga, tapi dalam sini fikir macam-macam, ya, fikir macam-macam. Tapi depan Kaabah kosong, ya, kita pergi sana angkat tangan, tak ada apa dah, ya. Subhanallah. 2 tempat yang Nabi kata tidak akan dimasuki oleh Dajjal, Mekah dan Madinah, ya. Cahayanya luar biasa, ya. Pengakuan daripada angkasawan NASA, ya, rupanya daripada angkasa kita tengok bumi ni gelap. Bumi gelap, tak macam bulan ada pantulan cahaya matahari, ya, reflection daripada matahari itu ada. Bumi tak ada, gelap segelap-gelapnya. Orang tengok bumi ni macam, ya, gelap betul lah. Tapi ada 2 spot, ya, ada 2 spot yang cahayanya luar biasa. Bukan New York, bukan Paris, bukan London, tetapi 2 spot itu adalah Mekah dan Madinah, ya. Lain, cahayanya lain, ya. Kalau orang tanya kenapa jadi begitu, ya, keberkatan, ya, keberkatan. Orang pergi sana untuk berdoa, orang pergi sana untuk mohon munajat kepada Allah, ya, hebat, ya. Dan insya-Allah minggu depan, ya, penerbangan terakhir daripada Malaysia pun minggu depan dah. 3 juta akan berhimpun, ya, di tanah suci untuk bersiap menghadiri satu perhimpunan yang hebat, ya, yang saya sebut sebagai kongres tahunan umat Islam sedunia. Di mana? Di Padang Arafah. Masanya limited, dari zuhur sampai maghrib, itu saja. Dalam masa tempoh 6 jam itu, maka 3 juta umat Muhammad berhimpun di sana. Allah. Sekali lagi, ya, di sana ada ketenangan, walaupun dalam suasana hiruk pikuk manusia, ya, ada ketenangan, ya. Sekiranya kekuatan, ya, falsafah haji itu dipahami betul-betul oleh umat Islam, umat ini kuat sebenarnya, kuat, ya. Bagi saya perhimpunan di Padang Arafah bukan hanya sekadar menyempurnakan rukun haji seperti yang Nabi sebut al-hajju arafat, haji itu Arafat, tetapi ia lebih daripada itu. Ia menghimbau kembali, ya, pertemuan datuk dan nenek kita Adam dan Hawa. Satu. Kedua, ia mengikat semula ukhuwah, ya, tali hubungan Bani Adam ini, mengembalikan kekuatan kita sebagai khalifah Allah di muka bumi, ya, supaya kita sedar balik tugas kita sebagai Bani Adam, sebagai khalifah Allah, bukan sekadar untuk cari makan minum di muka bumi. Itu sebenarnya, ya. Dan kita share masalah umat di sana,
ya. Yang datang dari seluruh pelosok bumi, bayangkan ya, 3 juta umat Muhammad datang mewakili 2.000 juta umat Islam satu dunia, ya. Kalau tengok lencana dorang, tengok back dorang itu, macam-macam negara yang tak pernah kita dengar pun ada. Dari mana ini, kan? Alhamdulillah, pergi jumpa mereka, bersalaman dengan mereka, membina ukhuwah, kekuatan, membina iltizam kita untuk sama-sama berjuang menegakkan hukum Allah. Tapi sayang saudara, ya, pengalaman saya haji umrah ni, falsafah itu jarang dipahami, ya. Dia haji ni saya tengok jadi macam ibadah individu, ya. Ada di sana unsur individualisme. Aku, engkau jangan ganggu aku tak ganggu engkau, begitu, ya. Dia ada satu macam, ya, perasaan sombong pun ada, ego pun ada, tak tahulah, ya. Naik bas bergaduh, ya, masuk kemah bergaduh, ambil makanan bergaduh, masuk tandas pun bergaduh, ya. Malah pernah sekali dia sedar yang kawan itu masuk ke kawasan tandas ini, orang daripada blok sebelah diusir, ya. Dia tu package, haji package lah, ya, haji package. Jadi kemahnya tu selesa lah sedikit. Kemah biasa ni orang dah berebut-rebut, kalau queue tandas sampai 5, 6, 7 orang queue, ya, dengan kotornya, dengan bisingnya. Kawan tu pergilah tumpang di sebelah ni, sanggup halau, ya. Saya nampak, ya, sampai bila, ya, kita nak menyatukan kembali di depan, di tanah suci, paling suci pun kita masih lagi menegakkan keegoan, kesombongan. Allah, depan Kaabah bergaduh, ya. Benda-benda macam ni gambaran, ya, gambaran realiti umat Islam hari ini. Perpecahan yang berlaku, ya, fitnah, pemimpin umat Islam, pemimpin yang paling korup, ya, paling jahat, ya. Kalau rekod hak asasi manusia itu, pemimpin umat Islam inilah yang kononnya rekodnya paling rendah, tak hormat hak asasi manusia, ya, rasuahnya kuat, pembazirannya kuat, ya. Saudara, ini gambaran, ya. Sepatutnya haji menjadi sebagai tempat kita memahami apa masalah umat, apa masalah kita hari ini, apa yang berlaku kepada saudara kita di Syria misalnya, ya. Walaupun kita kalau ikut, ya, tak perlu haji pun kita boleh ikuti perkembangan Syria hari-hari. Dengan internet kita boleh tahu, kita boleh mengikuti perkembangan mereka di sana. Tetapi pertemuan haji itu, ya, lain dari yang lain, ya. Sebab itu saya kata, sekiranya falsafah haji dipahami dengan betul, insya-Allah umat ini boleh jadi umat yang kuat, ya. 2.000 juta bang, bukan sedikit. 2.000 juta ini lebih kurang 1/3 dari penduduk bumi, ya. Sekarang penduduk dunia 6 bilion, maka 2 bilion umat Muhammad kuat, banyak jumlahnya, ya. Tetapi kahusa isail, kata Nabi, ya, seperti buih di atas air. Ya, kita doakan semoga jamaah haji selamat pergi, selamat kembali, insya-Allah, sehat walafiat, ya, dihapuskan segala dosa, kembali membawa haji yang mabrur dan membawa keuntungan dunia dan akhirat, insya-Allah, amin. Adapun kita yang tak pergi haji, ada ibadah yang akan kita sempurnakan, iaitu ibadah korban, ya. Alhamdulillah, tahun ni berapa ekor pula Batur Rahman? Berapa? 12, Masya Allah. Kalau ada seekor untuk sak pernam, beritahu lagi, ya. Saya datang ambil lagi, insya-Allah, ya. Ya, saya masih ingat 2 tahun lepas, ya, kami di Sak Pernam pun berkongsi jugalah,
lembu di sini, masih ingat, alhamdulillah. Ya, kami akan buat kenduri rakyat di saat bernam hari Sabtu petang. Ya, Sabtu petang insyaallah. Di sini sembelihnya bila? Sabtu juga, Sabtu pagi ya. Ya, kalau misalnya kata tak cukup tenaga nak cincang-cincang daging, bagi tahu saja. Ya, kami datang ambil, kami tolong cincang. Di mana? Saat bernam. Ya, insyaallah. Saudara sekalian, bila mengimbas kembali peristiwa korban ini, ya, maka tentulah landasan kita adalah kisah yang dirakam dalam Al-Quran, ya, mengenai Nabi Allah Ibrahim dan anaknya Ismail alaihi wassalam. Dan saya tetap mengatakan bahawa ibadah korban ini bukan sekadar ritual sembelih kambing, sembelih lembu, macam ritual-ritual yang lain, pengorbanan yang lain. Tidak, ya, kerana yang dimaksudkan dari ibadah korban bukan dagingnya, bukan darahnya, tetapi nilai ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. La yanalallaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Ya, tidak sampai kepada Allah darah korban dan daging korban, tapi yang sampai kepada Allah adalah nilai takwa yang terhasil dari ibadah korban itu. Nilai takwanya macam mana? Ya, ayah yang bertakwa, anak yang bertakwa, istri yang bertakwa, sesuai dengan pengajaran yang besar yang kita ambil daripada kisah Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Nak melahirkan semula 3 watak penting dalam rumah tangga. Watak ayah, ya, yang berjiwa Ibrahim, watak istri yang berjiwa Hajar, dan watak anak yang berjiwa Ismail. Ini yang nak kita lahirkan hari ini, ya, dalam serangan madi, serangan kebendaan yang cukup kuat, saudara. Kadang-kadang saya terfikir, mampu tak kita lahirkan anak-anak berjiwa Ismail dalam dunia internet, dalam dunia Facebook, dalam dunia BlackBerry, dalam dunia macam-macam ni, Skype-nya, WhatsApp-nya, entah apa-apa lagi. Mampu tak kita lahirkan generasi Ismail? Macam mana watak Ismail? Macam mana watak Ibrahim? Macam mana watak Hajar? Ini yang perlu kita gali dan gali, saudara sekalian. Ya. Pertama, apa dia korban? Qarraba yuqarribu qurbanan. Ya, dari perkataan Arab qaf ra ba. Qarraba, dekat, hampir. Ya. Kalau kita kata sahabat qarib, ya, sahabat dekat, sahabat hampir, karib, kita kata karib. Orang Arab kata qarib, qaf, ya. Kaum kerabat, kita kata kerabat. Orang Arab kata qarabah. Qarabah bermakna kekeluargaan yang dekat, ya. Adik-beradik, sepupu sepapat kita itu qarabah. Akrab, sahabat yang akrab, mana yang paling hampir, ya. Perkataan qarraba itu, ya, dijelmakan menjadi masdarnya qurbanan. Apa dia kurban? Sesuatu yang menghampirkan kita. Ya, kurban sesuatu yang menghampirkan kita. Dengan apa? Dengan 2 perkara. Ya, pertama dengan Allah, kedua dengan manusia. Ya, apapun, saudara, dalam ibadah Islam ni, baik daripada puasanya, sembahyangnya, zakatnya, hajinya, korbannya, apapun, dia tidak terlepas daripada 2 ikatan. Ya, yang menegak dan yang mendatar itu, ya, vertikal dan horizontal itu, yaitulah hablu minallah dan hablu minan nas. Apapun korban, ya, ya, nawaitu kita, keikhlasan kita melakukan pengorbanan itu mendekatkan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dagingnya kita agi-agikan kepada manusia dengan niat ikhlas, dengan ikhlas, tidak mencari nama,
tidak mencari apa-apalan balasan duniawi. Itu menghampirkan kita kepada Allah dan menghampirkan kita kepada manusia. Ya, sebab itu saya sering pesan, daging korban itu ya, bagi sedikit allocation untuk mereka yang betul-betul dhaif, yang betul-betul memerlukan daging tersebut. Tolong. Saya yakin kawasan perumahan ini kalau terima daging sekilo 2 kilo tak heran. Oh, apa tu daging korban? Thank you, terima kasih. Masuk. Sebab entah bila pula dia buka. Masuk freezer, ketul jadi batu. Ya, tahun depan kemas-kemas. Batu apa ni bang? Rupanya sekilo daging yang kita dapat, yang kita berikan tahun lepas tak diusik pun. Ya, betul. Ya, cuba berikan itu kepada fakir miskin. Lain penghargaannya, ya. Kita tengok air muka dia pun kita tahu dah. Ya. Sebab itu boleh 12 ekor ni bagi-bagilah kepada jamaah di sini, ya, tetapi allocate seekor, 2 ekor, allocate lah untuk tempat yang betul-betul memerlukan benda tu, ya, yang bila kita berikan kepada mereka terasa it'amul masakin, itu terasa betul, ya. Kita memberikan keseronokan sedikit, ya, kepada mereka yang miskin. So korban menghampirkan kita kepada Allah, menghampirkan kita kepada manusia, ya, dengan ibadah tersebut, ya. Sebab tu Allah tak nak darahnya, Allah tak nak dagingnya. La yanalallaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Ya, tidak sampai kepada Allah darah dan daging korban, yang sampai adalah nilai ketakwaan dari kamu, ya. So dalam konteks peristiwa, ya, Nabi Allah Ibrahim dan anak Ismail alaihi salam, pembenaan nilai takwa daripada sudut ketaatan mereka. Ibrahim seorang ayah yang taat, ya, ketaatan yang tidak berdolak, tidak berbelah bagi, ya, ketaatan yang bulat, tunduknya yang bulat, penyerahan diri yang bulat hanya kepada Allah. Ini terbukti apabila diuji dia, ya, dengan perintah Allah untuk menyembelih anaknya Ismail. Semua kita tahu kisah ini, ya. Tapi yang kita payah nak develop ialah bagaimana lahirkan rasa begitu. Semua orang sayang anak. Saya yakin kalau tanya sini, sayang tak anak? Sayang, sayang, sayang. Kak, sayang anak? Sayang. Anak kita dah sembahyang belum? Sayang anak tak? Sayang. Anak kita tutup aurat ke tidak? Sayang anak? Sayang. Anak kita pergaulannya macam mana? Ini benda-benda yang hari-hari bermain di kepala kita. Sayang itu bagaimana? Sayang anak kerana Allah, atau sayang anak kerana kita bapaknya? Aku bapak, dia anak, aku sayanglah dia. Nabi Allah Ibrahim sayang anak. Siapa tak sayang anak? Tetapi sayangnya kerana Allah. Sebab itu bila datang perintah Allah, dia tak teragak-agak, walaupun hanya mendapat perintah menerusi mimpi saja. Ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuk. Wahai anak, bapak mimpi malam tadi menyembelih engkau. Fanzur madza tara. Apa pendapat engkau? Mimpi je, kan? Tapi dia tahu sebagai seorang rasul, mimpi nabi, mimpi rasul bukan mimpi sembarangan. Dan Ismail juga tahu. Sebab itu Ismail bulat tekad, tidak berbelah bagi, tidak teragak-agak, terus menjawab, ya abatif alma tu'mar. Wahai ayah, buat apa yang Allah perintah. Satajiduni insyaallahu minas sabirin. Insyaallah aku sabar, kan? Nabi Ismail pun tahu bahawa ayah seorang rasul, seorang nabi. Mimpi nabi, mimpi rasul itu mimpi yang benar. Berbeza mimpi kita, lain, kan?
Sebab orang tanya saya pernah mimpi, Ustaz, saya dah istikharah Ustaz, tapi tak mimpi-mimpi. Dia ada istikharah tapi tak mimpi-mimpi. Saya kata, mimpi kamu tak boleh pakai. Mimpi kita mimpi manusia. Nabi sebut dalam hadis, mimpi yang benar itu 1/40 dari kenabian. Agak-agak ada tak? Ada tak kita ni, ada tak 1/40 dari sifat Nabi? Ada? 1/80? 1/160? Saudara agak-agak lah. Oh, mimpi bangun pagi termenung, alah mimpi macam ni macam ni. Sudahlah, tengok kita bagaimana. Habis Ustaz macam mana? Saya dah istikharah tapi tak mimpi-mimpi. Saya kata istikharah bukan nak mimpi. Istikharah ni kan doanya macam mana? Ya Allah, kalau baik jadi, kalau tak baik tak jadi. Ada tak kita doa, ya Allah kalau baik kasihlah mimpi, kalau tak baik kasihlah mimpi? Ada? Mana ada? Doa apa tu? Doa kita, ya Allah kalau baik jadi, kalau tak baik tak jadi. Habis buat macam mana Ustaz? Lepas istikharah, buat apa kamu nak buat? Hah? Macam tu je. Tak payah tunggu isyarat. Isyarat apa lagi? Hah? Kata kita nak buat satu bisnes, nak buat satu perniagaan, istikharah, ya Allah kalau baik jadi, kalau tak baik tak jadi. Jangan tunggulah. Lepas istikharah, buatlah. Tak payah tunggu apa-apa lagi kan? Seorang laki-laki jatuh hati dengan seorang wanita, istikharah dululah, lepas tu tunggu mimpi. Tak mimpi-mimpi, tiba-tiba mimpi orang lain. Oh, dia kata agaknya inilah jawapan dari istikharah, mimpi orang lain. Aku istikharah dia, tapi mimpi orang lain, so tak jadi. Allah, bukan begitu. Saya kata kamu dah istikharah, kemudian pinanglah. Tak payah tunggu syarat-syarat, tak payah tunggu isyarat, pergi pinang. Kalau jadi, baiklah tu. Kalau tak jadi, tak baiklah. Cuma hakikat istikharah ini ialah tidak akan kecewa. Nabi kata tidak akan kecewa, tidak akan menyesal orang yang beristikharah. Mana kalau jadi pun dia tak kecewa, kalau tak jadi pun dia tak hampa. Gitu. Kenapa? Karena kita sandarkan kepada Allah. So dalam konteks ini, Nabi Ismail tahu mimpi bapa dia ni, mimpi Ibrahim, mimpi Nabi, mimpi seorang Rasul, benar. Wahai ayah, lakukanlah. Ini yang saya kata, ya, agak-agak dalam dunia serba canggih hari ini, mampu lagi tak kita lahirkan anak-anak berjiwa Ismail ini? Kalau anak kita lah, ya, nak malam tadi bapak mimpi sembelih kau, ya, agak-agak apa jawapannya, ya? Dah lah pak, jangan buang tabiat lah, alah mainan tidur je lah, kan? Betul. Ada lagi tak anak-anak yang sanggup serah jiwa raga, ya, kepada ayahnya dalam melaksanakan perintah Allah? Begitu. Bukan nak melaksanakan perintah ayah. Ini bukan perintah ayah. Ya abatif al-matu'mar, wahai ayah, buat apa yang Allah perintah. Satajiduni insyaallahu minas sabirin, insyaallah aku sabar, ya. Begitu juga dengan istrinya Hajar. Apabila Ibrahim dah settle dengan Ismail, jumpa Hajar, abang mimpi malam tadi sembelih anak kita Ismail, ya. Kalau istri kita, apa jawapannya? Jangan nak ngada-ngada, ya. Tetapi Hajar bulat hati, ya wahai suamiku, jika itu perintah Allah, lakukan. Cuma dia minta, buatlah tempat jauh sedikit supaya aku tak melihat dan aku tak mendengar, ya, jeritan Ismail. Maka dibawalah Ismail ke mana? Ke Mina. Mekah, Mina lebih kurang 5 km. Bawa jalan kaki, bawa sampai ke Mina. Maka berlakulah, ya, apa yang disebut dalam sejarah, bagaimana iblis, syaitan,
datang 3 kali ya untuk menghalang Ibrahim dari melaksanakan ya perintah Allah ya, tapi datang dalam bentuk yang pelik ya. Dia datang sebagai penasihat. Ibrahim, nak ke mana Ibrahim? Ya, aku nak pergi bawa anakku sana, aku nak sembelih anak ini. Jangan Ibrahim, tak baik. Sejak bila pula syaitan jadi baik? Nampak? Kan? Ibrahim ambil batu, campak, lari syaitan. Dalam 150 meters datang lagi iblis, syaitan. Ibrahim, tak kesiankah engkau dengan isteri engkau di rumah? Dia dah jaga anak engkau seorang-seorang. Engkau balik ke Palestin, engkau balik datang semula ke Mekah, tiba-tiba nak sembelih anak engkau. Engkau ni bapa jenis apa Ibrahim? Macam baik juga nasihat dia ni. Tapi Ibrahim ambil batu, campak lagi. Dan kali ketiga iblis cuba, syaitan datang cuba untuk menggoda, untuk menghasut, untuk menghalang, untuk quote-unquote menasihat Ibrahim. Ibrahim ambil batu, campak, dan binasalah iblis. Dan ini menjadi ritual haji dalam ibadah melontar jamarah ula, wusta, dan aqabah di Mina. Persoalannya saudara, Ibrahim tahu itu setan. Sebab itu walaupun nasihatnya baik, Ibrahim tahu dia syaitan. Syaitan tetap syaitan. Walaupun dia berlagak macam orang baik, syaitan tetap syaitan walaupun kamu kenal dia. Sebab ada syaitan yang dikenal, ada syaitan yang tak dikenal. Tak apalah, walaupun dia syaitan, tapi we know him very well. So lebih baik ikut syaitan yang dikenal daripada malaikat yang tak dikenal, kata Mursyidul Am. Bukan pas Mursyidul Am satu lagi itu. Saudara, apa pengajaran di sini? Syaitan akan buat apa sahaja, walaupun berlagak macam orang baik. Dan manusia sering tertipu dengan kebaikan-kebaikan syaitan. Ya, kalau kita ikut nasihat syaitan ini bagus. Ibrahim, jangan bunuhan engkau, kan? Kasihanilah anak engkau, kasihanilah isteri engkau. Baik tak? Baik tak syaitan? Tengok tu, baik. Banyak orang ini pengajaran ya. Syaitan tetap syaitan. Inna syaitana lakum adu fattakhidhuhu aduwa. Syaitan itu tetap musuh kamu, dan jadikanlah syaitan itu musuh kamu. Kalau syaitan ini apapun dia buat, ingat dia tetap musuh. Kan? Tapi saya sebut Adam, datuk kita Adam pun terpedaya dengan syaitan. Ingat dalam surga, kan? Wahai Adam, makanlah apa yang kamu nak dalam surga ini. Fakula minha haitsu syi'tuma. Makanlah apa yang kamu suka. Wala taqraba hadhihi syajarah. Jangan dekati pokok ini. Jelas arahannya, jelas boleh makan apa saja kecuali nih buah pokok ini. Tapi iblis syaitan licik betul. Adam, engkau tahu tak kenapa Allah tak bagi engkau makan pokok ni? Entahlah. Itulah. Kau tanya aku. Aku dah lama, aku duluan tinggal di surga dari engkau. Aku tahu kenapa. Kenapa? Kata Adam. Patutnya Adam tak payah tanyalah kenapa. Engkau syaitan iblis, get out. Tapi tanya pula tu kenapa. Ini masalah kita ni, kan? Bila tanya kenapa, memberi ruang, membuka ruang kepada iblis. Sebenarnya Allah tak nak kamu hidup
kekal di surga. Kalau kau makan buah ini, kamu akan kekal di surga. Oh iya ke? Kan? Masuk akal tak masuk akal? Tak masuk akal, tetapi itulah manusia. Dan kita ni manusia. Cucu siapa? Cucu Adam. Adam pun tertipu hanya dengan pujuk rayu macam tu. Lagilah kena 500. Cucu Adam cair. Adam boleh cair hanya dengan buah sebiji ini. Saudara bayangkan, punya banyak buah lain. Allah kata makan, fakula minha haitsu syi'tuma. Makan apa kamu nak makan. Cuma satu ni tak boleh. Payah sangat ke Adam ni. Tapi sebab itulah tu. Ya. Ibrahim pun kalau dia tidak kuat prinsipnya, engkau syaitan, engkau musuh aku, mungkin dia pun fikir dua kali. Ya tak ya juga, aku ni dah gila ke nak sembelih anak sendiri. Nampak? Terima kasihlah iblis kena menasihati aku, kan? Terima kasihlah sebab bagi aku RM500. Contohnya lah, kan? Saudara kena jelas benda ni. Syaitan tetap syaitan, kan? Dan syaitan ni dia tak kenal mana baik mana tak baik. Dia tak kenal, bang. Tanya syaitan, ini baik ke tak baik? Yang baik kata tak baik, yang tak jadi baik. Sebab syaitan ni dia, kalau ada orang tu color blind, dia ni value blind. Dia ni buta nilai. Syaitan ni buta nilai, bang. Dia tak tahu mana baik mana tak baik. Dia tahu cuma satu, apa yang Allah suruh dia akan halang, apa yang Allah tegah dia akan suruh. Itu je. Dalam kepala otak dia ni, syaitan ni programnya dah macam tu. Macam komputer, macam robot. Robot ni tahu tak benda tu baik tak baik? Tak, sebab dia tak boleh berfikir. Ya. Tapi kita kata, amboi, bijaknya robot ni buat kerja, kan? Dia bukan bijak, tapi dia diprogram untuk itu. Syaitan hanya diprogram untuk satu. Apa dia? Maksiat. Dia tak tahu value, dia tak tahu nilai. Membunuh ni baik ke tak baik, dia tak tahu. Yang dia tahu, Allah haramkan membunuh, maka dia suruh orang bunuh. Dalam kes Ibrahim, Allah suruh bunuh anak, maka dia halang dari membunuh anak. Faham? Tugas iblis hanya satu, maksiat, ingkar. Tugas setan hanya satu, sesatkan Bani Adam. Apa yang Allah perintah, dia akan tegah. Apa yang Allah suruh, dia akan tegah. Sebaliknya, apa yang Allah tegah, dia akan suruh lakukan. Ini iblis. Ya, sebab itu dalam peristiwa Ibrahim anak Ismail, ya, ini kita kena ambil pengajaran. Sebab hari ini orang confuse. Ya, bila keluar fatwa lebih baik ikut syaitan yang dikenal dari malaikat yang tak dikenal, dah kelang kabut. Tanya saya, mudah jawapannya. Syaitan tetap syaitan. Engkau kenal ke, engkau tak kenal ke, jangan ikut. Faham? Kan senang. Dah confused dah, kan? Sebab pujuk rayu syaitan, macam mana nak menyesatkan manusia, ya, sehingga kita mudah, ya, terpengaruh dengan bisikan syaitan. Saudara-saudara sekalian, la yanalallaha luhubuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Ya, tidak sampai kepada Allah darah korban, daging korban, tapi yang sampai ialah nilai takwa. So apa nak kita lahirkan? Yang nak kita lahirkan, saudara, ialah bagaimana ibadah korban ini mampu melahirkan ayah yang berjiwa Ibrahim. Satu, ya. Macam mana watak Ibrahim? Taat Allah. Apakah Ibrahim tak sayang anak? Ibrahim sayang anak, tetapi sayangnya kepada anak kerana Allah. Bagaimana watak Hajar? Taat Allah, taat suami, walaupun dengan mengorbankan
anaknya. Bagaimana watak Ismail? Taat Allah, taat ayah, walaupun dengan mengorbankan dirinya. Itu yang saya kata, dalam dunia cyber hari ini, mampu tak kita melahirkan anak-anak ya berjiwa Ismail yang taatnya kepada kita tidak berbelah bagi, ya, sami'na wa ata'na, bila dipanggil menyaut, bila disuruh buat. Hari ini kita tak suruh anak kita serahkan tengkuknya, kita hanya suruh dia tolonglah buat kerja rumah sikit, kan? Payah ya. Hari ibu-ibu, bapa-bapa mengeluh, ya, anak-anak degil, suka melawan, tak dengar cakap, ya. Betul. Anak bukan tak bijak, ya. Anak bukan tak canggih. Di sekolah anak ini pelajar contoh, ya. Di sekolah anak ini menjadi pelajar contoh, ya. Balik ke rumah lain. Kenapa? Sebab tu saya kata, nilai apa yang kita tanam dalam jiwa anak kita berbeza, ya. Dulu zaman kita kecil-kecil, nilai apa yang kita ada? Hanya satu nilai agama. Takut lawan mak bapak kerana nilai agama, bukan nilai lain. Takut neraka, ya, takut neraka. Kalau kita tolong mak bapak buat kerja, kita nak apa? Kita nak surga yang di bawah telapak kaki ibu. Hari ini anak-anak tak fikir macam itu, ya. Nilai surga, nilai neraka itu kemudian. Yang pertama yang ada dalam otaknya nilai maddi, nilai kebendaan, ya, keseronokan. Dia buat sesuatu yang dia rasa puas hati, ya. Sebab tu mak panggil dia tak peduli, tapi kalau kawan panggil, ya, satu kali SMS tit, wah, terus hilang. Kenapa? Di sana ada satisfaction, ada kepuasan, ya. Betul. Jadi ini benda-benda yang bila kita semak, ya, dalam peristiwa ibadah kurban ini, ya, yang nak kita perhalusi ialah bagaimana nak melahirkan nilai-nilai tersebut. Tidak lain tidak bukan. Pertama, agama, ya. Kenapa Ibrahim datang all the way daripada Palestin, bawa istrinya Hajar dan Ismail tinggal di lembah yang gersang, biwadin ghairi dzi zar'in. Kenapa? Sebagai seorang ayah, dia patut pilih tempat yang baik. Nak tinggalkan anak, istri, tempat yang baik. Kalau ikut fikiran kita lah, kenapa tinggal di tempat yang begitu, yang gersang, tak ada orang, tak ada tumbuhan, ghairi dzi zar'in, tak ada tumbuhan. Waktu itu Mekah gersang, tandus. Nilai kita lain, Allah kata nilainya lain. Itulah tempat yang paling berkat, itulah tempat yang paling mulia, itulah tempat yang paling baik di dunia. Di mana dia? Inda baitikal muharram, di sebelah rumahmu yang mulia. Itu pertama sekali. So kalau kita fikir macam itu, hari ini di mana kita letak anak kita? Di rumah lah, Ustaz. Baik. Rumah di mana? Tempat, kan? Persekitaran siapa? Jiran siapa? Ya. Alhamdulillah saudara, ya. Salah satu nikmat yang saya ambil daripada peristiwa ini, apabila rumah kita berjiran dengan masjid, macam mana Ibrahim letak istrinya dan anaknya di sebelah masjid, inda baitikal muharram. Alhamdulillah, ya. Ada perumahan, ada surau macam ini. Ini nikmat, ya. Saudara terbayang tak? Satu kawasan yang tak ada surau, tak ada masjid. Di mana? Putrajaya ada berapa precinct? Putrajaya ada berapa precinct? 1, 2, 3, 4, 5, 10, 20.
Saudara tahu berapa masjid di Putrajaya? 1. Saudara tahu berapa surau di Putrajaya? Mereka terpaksa convert rumah menjadi surau di setiap precinct. Nah, ini benda yang kita highlight, macam mana satu pembangunan yang termoden, tapi di setiap precinct tak ada surau. Dan saudara tahu tak bahawa di Putrajaya tak ada sekolah agama? Tahu? Tahu? Tak tahu? Tak tahu kan? Tak ada sekolah agama. Mereka yang sedar terpaksa sewa, minta satu rumah di bawah tu untuk dikonvert jadi surau setiap precinct, dan tidak semua precinct buat macam tu. Ya. Alhamdulillah saudara, bila hidup berjiran dengan rumah Allah. Ini kita ambil pengajaran dari peristiwa Ibrahim, letak anak dan istrinya inda baitikal muharram, di sebelah rumahmu yang mulia, walaupun Mekah waktu itu gersang. Yang kedua, doa. Apa doa Nabi Ibrahim? Rabbi inni askantu dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in inda baitikal muharram rabbana liyuqimus shalah. Ini doa bapa. Tolong tuan-tuan, lepas kita pilih rumah untuk anak kita, cari yang dekat masjid, jirannya baik, persekitarannya baik, alhamdulillah. Doa. Apa doa kita? Bukan hanya luas rezeki. Ibrahim doa yang pertama sekali baca balik ayat tersebut. Doa pertama ialah Rabbana liyuqimus salah. Ya Allah, agar anak-anakku zuriatku menegakkan salat. Itu pertama. Barulah dia minta, jadikanlah bumi ini subur, ya, ada buah apa semua, dan waj'al afidatan minan nas tahwi ilaiha, supaya jiwa manusia lembut dan supaya manusia tertarik datang ke Mekah. Ini doa Nabi Allah Ibrahim. Pertama doanya minta keberkatan, minta tegak salat, minta keberkatan bumi, minta diberikan rezeki buah-buahan, dan minta agar orang lain tahwi, ya, tertarik untuk datang ke sana. Doa Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. So kita amalkan. Alhamdulillah, ya, kita sudah letak keluarga kita tempat yang baik. Kita doa pada Allah, minta mereka mengerjakan salat insya-Allah, ya, terutama dalam, ya, menghadapi arus hiburan yang keterlaluan, ya, internet sebagainya. Kalau anak kita tidak dibekalkan dengan benteng salat, payah, ya. Rezeki yang berkat juga perlu, ya. Sebab itu Nabi Allah Ibrahim minta juga doa agar diberikan rezeki yang berkat ini, ya, rezeki dari buah-buahan. Akhirnya tanah yang gersang itu menjadi tanah yang subur akibat adanya air Zam-Zam di Mekah. Peristiwa air Zam-Zam semua orang tahu, ya, bagaimana ia berlaku. Saudara-saudara sekalian, insyaallah saya berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, semoga, ya, ibadah korban yang akan kita buat ini, ya, saban tahun ini mempertingkat, ya, nilai takwa kita kepada Allah. Ya, kita yang masih ada mak bapak, saya minta sangat, yang masih ada mak bapak, ya, hiburlah hati mak bapak kita, peliharalah mereka, ya, peliharalah mereka, ya, sebab tidak ada maknanya, ya, kita beribadat sebagainya sekiranya kita sering menyakiti hati mereka, ya. Nabi Allah Ibrahim dan Ismail ini memberikan tu gambaran pengajaran kepada kita, ya, value, nilai kekeluargaan yang cukup tinggi, ya, cukup tinggi, yang asasnya adalah nilai takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, teruskan,
Syabas kepada Batur Rahman yang terus aktif dalam program-program kuliah maghribnya insyaAllah, dan syabas kepada yang mengambil bahagian dalam ibadah korban, ya, 12 ekor itu.